nabalabas, kabayatan ti kadda damaha ken Lawrence kastamet ni Ray iti syudad. Simminged dagiti tallo, nang runa kadamaha ken Ray. Kabayatan na naupay met dagiti aggayem a Conchita ken Franco. Nang runa idinaamuanda, ngaddan nasarakan dagiti anak da iti syudad. Inruangan meten ni Ray ti panaggusto na ken ni Maha. Ita papagayam, denggan ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan tayo ana pauluan. No agpitik ti puso. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. Deep within, forever in my heart. Oh, baknang damat nga rod dito ay iha. Ban papa, kan may sanga na. Kasta ka di. Saan kayong agdanag papa? Mamamuyot tumatlaang. Masapul laeng. Uwan papa, kat padyak magustuhan nyo matlaang. Amo ka na singpat. Sapel ako ma. Saan ko nga ipalubos nga agtinag ka iti lalaki abalasubas? Uwan papa, saan kayong agdanag? Sige papa, bye. Bye. Ay, talaga nga awan sakit di. Saan kami ang makapagabalayan kan amiga Conchita? Abusta anya jay kunakano ti anak. At damat na am muna na magpitik iti puso na. Oh, awan nga rudan. Aging nga kamilhaangan iti arapa apa makapagabalayan. Asino nga tamat dayjay na am-am mo ti anak ko? Adda kanumat mabalinda. Ken bugbugtong nga anak. Oh, sapel ako matasan nga spoiled brat. Kaadwan na akasta dagiti bugbugtong nga anak. Ado ti mapampanoy-nuyan. Kayat ka di asawan day ta, kat naupay dagiti aggayam adadakkalyo. Ha? Nung sa bagay, talaga akas ta nagpitik ti puso. Awan pilpilyan na apanawan. Uwan nga ta Ka nagbalin ka no abulsik ni Ayat. Taure addaman pa kapilawan ti maysa tao, ayatan nalata. Awan makatumngar. Panag ko na kat. Awan to ti pilawan ni papa kinire. Sa bagay, no san laki di ngagpampamarang adasingpat, wano nasaya ata tao, talagang awan madilaw kan ko na. Nadlaw ko matkit di. Naalumanay pa'y ngagsarsarita. Kan gentleman. Uwan nga ron. Kat husto ka. Sapay la kuma, ta saan apamarang laang ti ipakpakita na akinasaya at ita. Saan mat nga ta? Marik namat na balasubas ti may sa tao. Husto ka, friend. Okat kasano? Yam amom to nga rodan kini papam. Una. Ngam kasano ngay? Yam amomon sakbay nga aklonam? Depende. Depende iti. Depende, kadag iti paspasama. Numarik na ka na puno, mabaling nga aklonak. Kayat kung agkinaawatan kami nga umuna. Sakbay ayam-am mo, tapno awan ton ti maaramidan ni papa. Husto ka? Uwan mata. Okay, ngam I'm sure. Awan to ti makuna ni papam ka ni Ray. Kat kastamat ni Ray. Sa anak asumurot kan kuana, no yam-am mo iti inana. Masapul nga dan nagkinaawatan mi. Alam no bilang tasan nakaakayat ti inana, anya nga iti aramidam. Ada ka ni Ray daytan. Ngam dita ti pakapanagnikak, no kabaalan nak nga ilaban ti ayan ayat mi.
Saan ko nga mo no kaano ti subli da amiga? Apay ka di? Uray di anak ko. Gamin, kayat ko ama-am mo ti bagbaga na ana-am mo na ijay. Agpaano ta? Kaya't kumatamama mo ti babae ngay bagbaga ti anak ko. Nga bala, orayan talatan no kaano ti sangpet da. Ewan Pakamuan naktulatan no sumangpet ti anak mo, amiga. Kasta akmet. Kaslawan mo't sirbina, uray sumangpet da. Ta, adamat ten nasarakan da ako na da. Huwanan niya. Awan sa baling aramidan ta, no diti mangipudos ka dagiti bagbaga na nasarakan da. Huwan, amiga. Ket no saan ko ang magustuhan ti am mo ti anak ko alalaki ngay bagbaga na, Jack Lamon. Ay, kastak mo, amigo. Kaya't ko amab-am mo ti babae ngay bagbaga ni Ray. Sige nga rod, amiga. Kasta nga rod ti aramidan ta. Wan, sige, bye. Bye, amiga. Anya nga ta nga agpaiso ti aramidan mi kan Conchita kadagiti anak mi. Kasla jak maaklon. No asin wala ditan ti pagtinagan ni Maha. Girl, I need you. I need your love. Agyaman ak no agawid kayo matlaangan, Maha, iha. Wan, Papa. Sapsapulan ng dagiti naganak ken Lawrence. Awan nagbayag kayo ditan. Wan nga rod, Papa. Maimasan may matanda ang bakasyon dito. Nagpintas nga ti klima. Ti ka di klima ti magustuhan niyo, wenno ti ibagbagam alalaki anaam-am mom. Anya? Saan ka di apod no ti imbagam? Ang mga noan niya lalitan ti araramidin nyo dita. Awan rumbang apagdanagan yung Papa. At ayun ti pampanunutan nyo. Nasaya at nukasta. Ngam no bilang man. Saan matadakas no aklonag ti pagbaga ka lalaki? Sige, makaammo ka iti decision mo. Sapay kumatasan kang agbabawi iti dayta pangedeng, Maha, iha. Agsubli kayo gaya man ni J. Ilocos. Wan, pag-aw-awitan da ni Lawrence. Kasta ka di? Mabalin ka diti mang sarong karken ka iji balayo. Anya? Kaya't kumata maam-am mo ni Papaham. Sorry ngam, sanpay nga ita. Kan, ibagak kan katipod no. Anya dayta? Ada kayat ni Papa, apakiasawaak. Saan ko akayat? Kasta ka di? Mabalin tamat aginawag no da ibagam. Uno, agsabat talaangan itirwar. Basta jak kayat ama-amumon ni Papa kita. Okay, no isot ko nam. Adda ko makidawag sakbay nga agsisina tayo. Ta sumaruno akmat lang agawid. Adala ang asikaswag ditoy. Sige, anya day takid dawa makunam. Mabalin ka di amaamuan, no anya ti pangadeng mo iti indaton kung ayat kan ka. Ikanak ko maitigundaway ko, amang tingi-tingi tirik na. Okay. Ti kayat ko lang amamuan. No adamat lang namnamat. Kas iti nakunak. Ikanak ko mapay iti panawon ko, amang tingiting itirik na. Sige. Saan ka matkid di nga apuraan amang sungbat kanya? Takaano lang ang nagam-amuta. Agyapan na, no maawatam dayta. Madanagan naklaang, Maha. Madanagan? Kunan? Uwan.
Kasano no agbaligi ni papam ang mangiduron ken ka, iti anak ti amiga na. Unay anya ter aramidan ni Papa. Sa anak nga umanugot iti kayat da. Angam, saan mo amaikat kanyak ti agdanag? Ta, saan ko akayat amapukaw ka iti biyag ko? Ha? Eh, Sikati umuna, ken maudi nga ayat ko. Day tatiin karik iti bagik, maha. Ray, No adda kay mo dingag ti tapusom. Pangasim. Ikanak kumay ti uray basit lang anamnama. saan ko nga ilibak, Ray? Ngam, saan ko akayat ako naam alala ka anak a babae. Saan ko pulos panunutan day taken ka. Tamok, amanak man ka a babae. Agyaman na, no kasta. No kasta, aklo na nakadin. Ada ko man relasyon ta sakbay nga agawid tayo iti Ilocos. Napartak ka launay, Ray. Naita, awan nobya na. Mamati ka kumakanyak. Kan amom no anya tiga puna. Asigurado ak. Amangan no magustom tukit din ti kahit ni papam. Apang iasawaan na ken ka. Unak mat, adin tumapasamak dayta. Ma, Ray, tiimak. I love you so much. Si kalaan tinamagpitik dito'y puso. Okay. Please. Awan sa bali ang makaamu iti daytoy. Nulabsam ti agsao. Kaano lang kami ni anagam-am mo ta. Saan ta pa nga agam-am mo unay? Mabayag man. Wano nabiit pa'y. No adamarikrik natang agpada. Saan adakas ngagkinaawatan ta adagos. Girl, I need you. I need your love. Yes, Papa. Agsubli kami itan dita Ilocos ken Lawrence. Ganad kayo nga rada, nang runa iti panagmanayhom. No problem, Papa. Alang nga ha, kat tinamam mom alalaki, adda ka di pa dita. Agawid mo tan dita Ilocos, Papa. Kaya't kung amin ama-am mo, sakbay ama ilawan ka kenkwan. Ulitek, Papa. Awan pagdanagan nyo. Kababain nga ibaga. Ta sa anak mat alalakaan a babae. Ngamkas itinakunak kada kayo. Isu tinamagpitik dito'y pusok. Sige. Sige, Papa. Ta agrubwat kamin ken Lawrence. Agpakada aklaan kadagiti caretaker tayo. Bye! Noam mula kuman ni Papa. Nga inaklon kong tayat ni Ray. Kat adtan rason. Ajak kanunungan ti kayat da Papa. Kan ti amni ka na. Uy, nakakonsentrate nga drive ti gayam ko ha. Amin na amadmadlaw mo ako na Lawrence. Tiyan mo nga ta, jak na siputan. Adda pa'y farewell beso-beso kan haging. Ala, sinip-siputam siguro niya. Kat, kas best friend, I'm happy for you. Kindaw na ngamin. So, pinagbigyak man lang. Kaya't nasawan, something already. Sutil ka talaga. Pwera angaw. Maragsakan parakan ka. Congratulations. Ala, anya itan na kitang ibagbaga. Katuan,
Awanan ti pagdana gamit ti kayat ni Papa mamapasamak. At ti anak ti gayem na ti pakiayan-ayatam. Uwan. Ang sayang. Ti, di mo man lang pinagbigyan magngagam mo kayo iti anak ti gayem ni Papam. Bayam dita. Diyan naon mat nga tamparikot nga ore agam amo kayo. Tadamat din ni Mr. Guapo. Ito na ang araw natin. So, nag-stop over kayo? Uwan. Narigat no diretso ti biyahe. Makakitang man. Wana, kat agandad kay ti panagmaneho ha? Uwan. Into nagsapa mo ti biyahe ngagpay Ilocos. Sige. See you. I miss you. Anya? Mailiw ka adagos. Awan pa may saal daw adita nagkita. Oh, isumot ti pudno ah. Numabalin la ko ma. Saan ka na maisina iti panagkita? Mamati din. Amang ano, adag iti saan mo ang mapanawan dita, iso ang nagpaudi ka. Anya? Asino kumamat? No adaman asikaswak ditoy, kat tilo kata ka branch mi. Kasta ka di? Wen, ngamin, kahit ko nga ito nagasawatan, dito itan ngagnaed. Anya? Agasawa, agadagan? Oh, unmat. Ditan tumot lang titurong na. Kahit ko ti klima ditoy. Oh, saan mo ka di akayat dito'y ti pagnaedan ta? Kayat ko. Ngamoy, mister. Nakaadayukan. Mabayag pa'y dayta. Anya ang mabayag? Kahit ko akid daw ng ti imam kan papam. Anya? Dayta ti pudno. Kinapudno na. Kahit kan ayam mo kan mama. Ha? Dayta ti planok. Pagsaritaan tanto dayta. O sige, ituloy yun ti mangan kan Lawrence. Amangan no mabisinan ti kadwam. Kunam nga ron kit mangmanganin. Kunakon kat. Okay. Love you. Bye. Same here. No amula ko manimahat ti kinaragsak ko. Wen, no mabalin, saan kon akayat maisina iti panagkita. Kat mayadayo iti dinak. Lukas ta, intud bigat pa lang ti panagawid mo. Wan mama, kat at tanto pagsaritaan tayo. May papan ka di iti bagbaga nga branch ti negosyo dita? Wan mama, angam at akang runaan. Anya da ita? Nukas kasano mama, mga asawa ko niti mabiit. Anya? Wan mama, kasi tinakunak, nasara ka konti na magpitik iti puso. Ne, agapura akan sabot launa yun. Oh, saan ka di aday tati kayat yo mama? Angam sorry langan. Tasaan ati kayat yo a babae ti na magpitik iti puso. Sige. Ngam sigurado am lang nga nasingpat. Ang mga nanyakit di ba ti kinatao na. Awan pagdanagan nyo, mama. Amo ka na singpat. Kan ito kada babae. Kasta. Kan kas kanyak. Bugbog tong mat nga anak. Kan agtawid iti sanikwa iti tatakkel na. Kasta ya. Nulakit di umanugot ton. Agkasar kami at agusan. Sige, kayat ko amam mo. Don't worry, mama. Talaga amok kada kayo. Okay. O sige nga raw doon, mama. See you soon. Bye. Bye. Talaga di na pinatgan ti anak ko. Agasam, mga asawa ka nun adagos. Kaano dala anagam mo iti ibagbaga na babae, ikasarnad. Abangan no si Karoden man. Girl,
Sige, siguradom lang nga nasing pata babae, ha? Ang mga noon nyakit di mati kinatao na. Awan pagdanagan niyo, mama. Amok ka na singpet, kan ito kada a babae. Kasta, Kan kas kanyak, bugbog tong mat nga anak, kan agtawid iti sanikwa dagiti dadakkel na. nasayaat. Nulagit di umanugot ton, agkasar kami at agusan, mama. Bueno, kayat ko amababo. Don't worry, mama. Talaga ay amok kada kayo. Oh, okay. O sige nga, Rodan, mama. See you soon. Bye. Bye. Ay, talaga saan nakapinatkan ti anak ko. Agas, mga asawa ka nun. Katday jay babae anam amuna, ti kasar na. Nukaano dala nagababaw. Ha, amangan no si Karoden may. Anya aya, ti pakaaburiduam, Franco. Ay po, di ba ko na masumangputan da maha manipo di bagyo? Awan manang. Isut inyawag na. O mulagayam. Ada kayat ko kumaama pasamak. Tangay awan pa'y kaayan ayat na. Barang no maasawaan mo't tantay ka na ka. Agkanat kalauna yun. Aya ang makiasawan ni Maha. Manang, lumaklakayak. Saan tayo ang may baga? No kaano nga ipulang tayo tibiyag. Kahit ko kumamot ang makita nga da itinatalgad nga ima ni Maha ang mapanawag. Ay, anyan. Malaksid iti dayta. Makita kumapay mo, dagiti agbalin nga apokok Addan tuwa. Ket, di amom to ni Maha iti kunanaan na amamo na ijay bagyo. Masapul lang. Masapul ang mapudusak nga umuda. Gam kasanon, no isumot ti kayat ti anak mo. Malapdam nga ron. Hello, Auntie. Adakon. Nasaya at nakasangpet ka na sa lunat, iha. Uwan, Auntie. Ni Papa? Marimwar mo, titay. Kuna na nga ada ka nun kasinarak na at tao. Kasta ka di? Ada ginatang ko apasarabok kada kayo, Auntie. Oo. Kan adamat dagiti sumagmamano a produkto, ijay graman natnatang. Oh, mayat man, iha. Adda pa strawberry. Wow, nagsaya atin. Panawan nga minti strawberry ita, Auntie. Hala. Aginanakan, tahaan tadamahagag intun madamdama. Anya day, Auntie? Dalang naibaga ni papam kanya. Kayat ko lang nga maamuan kan kano, puno. Kasla, mapugtua ko no anya day tanti. Sigurado ka nga, bubot? Di ka di may papan iti naamam mo kijay? Awan, iha. Pudno, Auntie. Katno kaskasano? Iso siguro ti agbalin a lifetime partner ko wenno ka forever. Oh, sure ka? Nasingput nga tabot? Kat, ijay lang ba't anaam-am mom, iha? No saan laki ti apamarang dagiti ipakpakita na kay na. Bayat ti panagkadkadwa mi dyan ti. Panagkunagkad nasaya at atao, Auntie. Nasayaat nga, Rod. No, nakasangpat kayo asip dita, love. Ngam, ag-shower lang bi, tagresak. Nakatang mati, biyahe, so namin dua kami nag-stop over kay Lawrence. Rumbang lang,
Saan kayo mat nga agap apurawan no awan mat kam kamakamon nyo? Sumat. O sige nga Rod, agi na nakapay. Agyaman na kiti panangipakaam mom, love. Awan na yaman na. Sige, I call you later. Sige, bye. Ay, agyaman na. Nakaawid da safe. Inton bigat mat ti biyahek. Ay, anya nga ta. Umanugot nga ta ni Maha. No ijayak adagos ken kuana ti panagkasarmi. Girl, I need you. I need your love. Agin ina na iti kwarto na. Nasayat nga Rod. Nasalun at nakasubli dito Ilocos manang. Ketamom ka di, Franco. Oh, di anya manang. Tinamag ko ken kwa na. No pudno tinasaom kanyak maipapan iti naam-am mo na ijay alalaki. Oh, anya ti kunana manang. Pudno ka no, katamangan no ison ti agbali na partner na kano iti biyag. Ay, awan mabalin ko, nuisot kayat na. Hangam sapay la ko ma. Tasan to may sarsarak lang ti anak ko. Takaano lang anam-am muna ti sa o lalaki manang. Nanakam ti anak mo, ken di adal. San mat siguro basta agtalek iti dayjay a lalaki. Wah, nasayat lang nukasta. Hangam, masaya nga anak iti anak ni Amiga Conchita. Awan maramidang Franco. Ketapno saan ka nga agparikot, pabusuyam ti bugbugtong nga anak mo. Romba nga itid mo, ti waya-waya na amang pili, iti katin na kunay-nay na iti tungpal biyag. Kasan o iha? Kumusta ti bakasyon mo? Mayat, Papa. Sahan ako namas daw, no ibagam amayat. Taadan nam amom ijay ako nam ana magpitik di ta pusom. Yes, Papa. So nga, isardeng yun ti agilusyon iti anak ti Amiga yung ako nayo. Ay, sige. Kaya't ko amam-am mo ti ibagbagam alalaki. Saan kayo ngagdanag, Papa? Mam-am mo yun to. Nang runa, no kidawanan ti imak ka na kayo. Anya, kasta kapartak. So what, Papa? Ada ka didakas na? Iha, saan mo pa'y ngam-am mo unay? Dayjay lang tinagam-amuan nyo. Ibagak ka na kayo tipod no, Papa. Kas na kunak, narik na ti panagpitik ti pusok para kenkwana. Iha. May kadwa, saan ko akaya ti panangitulag yu kanya kiti anak ti Amiga yu ajak pa'y nakitkita. Saan nyo pa'y mata nakitkita ako na yu? Taubing pa'y iti napanday ti Amerika? Wan, kabisadok ti pamilyada, iha. Kas na kunak, Papa, saan agarantiya na ita? Iso atap no, sumardeng kayon amang iduron kanyak iti dayjay ang lalaki. Makiasawa aklaangan iti naam-am mo. Tangay mariknak nga agayatak kenkwana. Iha. Kat saanin amabaw ingpay dayta apang ngadeng ko, Papa. Saan mo mapabasol ti anak mo? Husto ti ko na. At bali si kamot laeng ti mangiduron ken ko na tapno makiasawa na dagos itinamam muna. Anya? Ulitin, ited mo ti waya-waya iti anak mo. Tamangan no mismo nga anak mo ti mapukaw mo no kwa.
Ha? Ken panagkunak, saan mo ang mabawing tirik nana? Okay. Saan kon nga ipilit? Ang kayat ko ang makita, wado maamuti na sa ulalaki. No, o di kadawam iti anak mo. Ibagam ken kuada, kayat mo ang maam-am mo, wenno makita. Kunaklano saan ka pa ya sumangput ita, iho. Aman, mama. O kati ko naman na mamom. Nagawid na mata. Wen, mama. Imo na ang nagawidan. Wano nagsubli dito Ilocos. Oh, kasta ya. Mama. Anya ti makunayo no mga asawa ako ni ti mabiit. Anya, sino ti asawaam kay? Ti namam mo kiti bagyo, mama. Kasta kabiit, ti panakaadat relasyon yo. Manula nga aldaw. Mama, awan parikot. Agpada kami itinarik na. Agpada ang nagpitik ti puso mi para iti tunggal maysa. Gapo iti dayta, agdwa-dwa ako niti kinatao dayta ibagbagam. Naggasatan ta nakabani iti tinalukmag nga ikan. No kasta ti pamati yung mama. Baliktadan tayo mat. Di kasla nakabani itakmat itinalukmag nga ikan tadamot mabalinda. Anya? Adamot vacation house da iti bagyo. Modelo pa iti logan na. Isu pa iti driver. Kasta. Wen mama. Saan kayo agdanag? Yam amok to kada kayo. Sige. Kaslag dwa-dwa ak no nasingpet ibagbagam muno saan. Dayta lang Dayta kabiit yung nagam-am mo kan nagasideg adagos ti pagdwa-dwa ak. Tilaang makunak mama. Uray anyat aramidan nyo. Saan dakon amalapdan pa'y ang mga asawa ken kuana. No lakit di umanugot, agkasar kami ni ti kabita na panawan. Aniya? Iti kasta, sumardeng kayo na mangyabog kanya kiti anak ti gayam yo. Please, mama. Itadyo ko makanyak ti wayawayat, amang pili iti agbalin, akasimpungalat, iti tungpalbiya. Oh, sige, no day tatikudab. Kayat ko nga ron am mo, ti ibagbagam. Sige, mama. Kasaritak to, no nakasaganan sumango kada kayo. Sige. Ket no anyan to ti mapagtulagan mi, ipakaamok kada kayo. Girl, I need you. I need your love. Kinasarita yung gayam ni Papa, may papaniti dayta, auntie. Wen, saan ka ngagdanag? No saan mo akayat, ti kidkidawin na kin ka? Saan na ka ang mabilit? Sorry, auntie. Sinukir ko ti kayat da. Karbengam, ti ilablaban mo, iha. No kaano ang nakarignaki ti gastos. Garin pa ni Papa. Noan niya ti ipitpitik ti pusom, noan niya ti ammom wenno namnamaem ang makaparagsakin ka. Isutsurutem, iha. Uwan, auntie. Bayang, siyak ti makaamukan ni papang mo. Agyaman na, auntie. Ngam, madaman kidawag, iha. Anya dayta, auntie? Siguro, iti panagpaspasyaryo ken panagkuykuyog yo. Adamat picture yo. Saan ka di? Ada, auntie. Nagato. Mabali na kita ti picture na. Uwan, auntie. Oh, sige. Ada iti cellphone ko. Mabit lang. Wait lang, auntie, ha? Wen. Kope, nagtigali rin ti cellphone ko. Oh, sige. Ayan, dagiti picture min. Aday, tanti. Iscan ko. Oo, sige.
Dahil ti medyo close up picture mi J. Lourdes Grotto kan PMA, auntie. Kita man. Nagtaaran, iha? Oo, auntie. Talaga taar. Kaingingas na Richard Gomez. Saan ako nabas daaw no makayawan ka kenkwana. Ken nagpitik ta pusong iha. Nagtaar matgayam. Sigun kan kwa na, auntie. Kaingingas sa kanula unay day di papana. Iho. Siguro, nagkukuyog kayo mat ang nagpaspasyar, ijay, iti ibagbagam nga na ambob ka na magpitik di tapusom. Wan mama. Da kami ti nagkuyukuyog sa nagpasyar. Iso nakapagsiningad kami. Kasta. Wan mama. Kat sigurado, adamat picture yo. Wan mama. Nan, mabali na kita. Sure mama. Mabit laang. Scan ko iti gallery ti cellphone ko, ha? Sige. Adoy mama. Kitaan nyo. Sigun kan ko na. Kayong ingas na kanuunay day di mamana. So, nukasta o lila diti ina. Wan mama. Anyat makunayo. Kayong ingas kanu ti may isang artista. Ani Isabel Daza. Wun na pintas. Anyat makunayo mama. Tay kuna ko ulit ko ni pasyar mon to dito balay ta kayat ko ama mo. Sorry medyo nalatawak. Okay lang, love. Sa anak pa'y mata na bayag. Tiyam mo agor uray kan. Ada pa ngamin na pananmikin Lawrence. Inaebam ko maa. Adala ka tayo ti boyfriend na. Kasta ka di. Siguro, ado ti kainawag na idi at datay ujay bagyo. Ay, uwan. Anya gayam ti order mo. Aday ti minu. Makaamo kalatan. Sa bagay, amok no anya ti favorite mo. Basta saan na chicken. Okay. Beef steak no sisig. Beef steak latan. Sige. Mabait lang tayo bak ti waiter. Waiter! Anya ka diti ibagam. Kaslagan at kalaunay nga kita ta. Umuna. Namiss ka, love. Mano lang aldaw saan ta nagkita. Anya nga rod ti mabalin ko no kailiw ka. Alawanan. Apay, saan nakakailiw? Saan? Agpay so? Wan. Panggapwak ko mamailiwakin ka. Nya kamutan? Alawanan. Joke ko laang mat. Anya ka diti napatag-unay nga ibagam. Kwa. Adakit daw ni mama. Ikuyog ka kano ijay balay. Takayat nakaamam-am mo. Anya? Impakitak ti picture mo. Takinid daw na. San mateng agpapatubat. Kaya't nakakano amakitan. Girl, I need you. I need your love. Anya ka diti ibagam, takaslagan at kalaunay nga kita ta. Umuna, namiss ka, love. Mano lang aldaw saan ta nagkita. Anya nga ro ti mabalin ko no kailiw ka. Alawanan. Apay, saan nakakailiw? Saan? Agpay so? Wan. Panggapwak ko mailiwakan ka. Nya kamutan? Alawanan. Joke ko lang mat. Anya ka diti napatag-unay nga ibagam.
Adakid daw ni mama. Ikuyog ka kano iji balay. Takayat nakamaam-am mo. Anya? Impakitak ti picture mo, takinid daw na. Saan matan ng agpapatubat, kahit nakakano makitan. Oo na yan. Ay, sorry, Ring. Saan pa yan nakasagana? Okay lang. Saan ka mabali na pilitan? No saan ka pa nakasagana? Please, maawatan na ko, ma. Okay, maawatan ka. Ang no, kidawag kang kaitang agkasartan. Ha? Ha? Isus, makikiktot kan samat. Kaya't ko apanagnakan, ti kinapudnok kan ka. Saan ko akayat amapukaw ka itibiyag ko, love? Please, ikanak basit iti panahon ko ang mga adal iti dayta. Padasag nga ibagakin papa, noan niya ti kunana. Kunani ante marimor ka. Kadwam ka di tigayem mo. Saan, papa? Adakin na sinarag ko. Dayjay alalaki. Wen, papa. Kat adakinid daw na. Kaya't nakano ang makita no amo ni mama na. Basta. Imbaga, sa anak pa yung nakasagana. Iha, uray siyak. Kaya't ko, amakamam mo. Saan lang aday tatimbaga na? Kat isumot itati ibagak, papa. Anya dayta? Kaya't nangagkasar kamin, papa. Anya? Kasar adagos, iha? Kaya't nakano apanagnakan ti kinapudno na. Kaya't mamatan. Sa anak pa yan nakaigateng, papa. Kinid daw ko ti basit a panawan amang tingi-tingi tirik na. Iha? Seryoso dayjay alalaki? Saan na kano akayat amapukawakan kwa na? Tanay bagak ngamin, nga ada kaya jo apangyasawaan kanya. Imbagam ti kasta, iha? Uwan, papa. Kat day tati may sa arason nga agapuran nga agkasar kami. Kaya't naasawan. Agayan ayat kayon. Kasjay kabiit, iha? Saan mat, papa? Babaan ka no ti panangikasar na kanyak. Mapanagnakan na anapudno. Saan nga taaga po tabak nang ka? Saan mat nga ta, papa? Ta damat mabalinda iti biyag. Kasta timbaga na kanyak, anti. Awan mo't nga tati sa bali arason, no apay nga ganat makapag-asawa kayon, iha. Dayjay nga rod, anti. Naibagak ngamin kankwana, nga da kayat ni papa pangyasawaan kanya. Oo, isubat lagayam, Kayat na kanupay apanagnakan kanyak, anapun no ti panagayat na. So, nakasagana amang ikasar kanyak. Nga ure iti kabiita na panawan. Ano nga ron nga ti sumbat ni papam, idi imbagam da ita. Awan kanot maaramidan na no isot kayat ko. Pudnubot, iha. Kayat na kano maam mo na kun makita na ni mama na. Alakat, ibagam adayta iti kaayan-ayat mo, iha. Kayat na paikit diti umay asikaswan na kano pay labas iti panakalukat ti branch da ijay bagyo. Kasta ka di. Damat gayam mabalinda, iha. Adamat dagiti negosyo danti. Gan adamat vacation house da ijay bagyo. Kasta ka di. Iso nga, adayumat nga ta ati sanikwami ti gapuna kayat nak nga asawaan nanti. Duadubing gumot ijay, kan nagkakadwa kayo pa'y nagpasyar ako nam, iha. O di napali umumutin noan niya ti ugali nasan ka di. Uwan, anti, kas itinakunak nga ron. No saan lang kiti nga agpamarang ana saya at atao?
Panagkunakat nasingpat, ante. Anya ka di tinapatag kay bagam ta kayat mo pa yung kita ta. Maburi-bura nak ngamin. Anya? Aywan kaya. Napayag asaan tamat ang nagkita na. Kumusta kayo kin Mr. Guapo? Okay, mat. Awan mat parikot. Uy, anya nga rin ti pakaburi-bura. Kaya't kanong arudon ni mama na ngagkita kami. Nga ikuyog na kiji pala ita. O, di mapan ka. Kasla aga mga Lawrence. Amang ano di nak magustuhan. Awan ti rason asan na ka magustuhan. Naggasat kiti ata bugbugtong ka nga anak kan agtawid iti amin asan ni kwa dagiti naganak kan ka. Uwan mat kiti Kan nasingpet ka mat. Saan ka mat akas ka dagiti dadto maabugbugtong nga anak nga spoiled brat. Wano, laki sa layaw akong kunada iti Tagalog. Sa anak akas day friend. Ngamin, insuro nakday di mama. Kan uray ni auntie kadagiti nasaya ata sursuro. Wan, amok data. Anya ti aramida, Clonens. Rumbang ka din nga pakita ak iti mama ni Ray. Awan mat nga tati dakes na. Awan ti rason tapno saan mo kayat nagpakita. Oh, mano abulan mat ti relasyon yon. Uwan mat kit di Nasayat mat anak pakita kan iti mama na. Tapno makaamam mo maten. Lawrence. Kasta ti rumbang. Katnimat papa. Idi payla ang ibagbagana. Akayat na amam-amo ni Ray. Aggudang matirik na ni Ray. Saan ka nung pay anak kasagana? Nagadugat nga arte yun aya. Oo, nya nga arte plano yun. May sapay apa kariribu ka kat. Yaw awisin na rin di pa nagkasarmi. Oo, mutlagaya mo di kasar adagosan. Bayag yun. Mukmat. Sa bagay, no panunutan, awan mat kati parikutan, adda kayo matan iti husto nga edad. Saan ko amawatan tirig na? Arte! Kasla sa anak pa'y anak kasagana asumrag iti na estaduan abiyag. Girl, I need you. I need your love. No, siya ka may sama, ha, iha. No, lakit dita, isut, mapagtulagan yo, di sige. Andi, Da para kanyak, nabayag man, wenno nabiit pa'y ti panagam amuyo, no agginusto kayo at talaga, awan parikot, iha. kayat ko, inton dumanon laangan daray kan mamana, tapno makasarita na kan mamamuda ni papa. Sa bagay mo't kit di, Kasarita nga rod ni papa. No, umanugotan tapno malpasan. Siguro, sa anak mat nagmidot nagayat kini Ray. Na kayo, mabalin latamot, tapno kas pangarigan. Taadan tumako na ni papam. Ay, awanin maramidan da. Awan mat nga tantirason adi umanugot ni papa, auntie. Adda ka di rason, adi na kayat ti makisango kanyak. Awan mat kiti, papa. Apay nga rod adi na kayat ti agparang kanyak. Saan ka nung pa'y nakasagana, papa? Iha. Kaya't nan ngagkasar kami. Anya? Kayat nan agkasar kayo. Hangam di na kayat ti makipagkita kanyak. O, anya, papa? Ibagak nga umaydan makisarita ka na kayo? Sige. Nasayat mo't nga rod. Itsapay lang matasan ka ang nagbidot, iti pangadang mo, iha.
Ulitag Franco, itid mo ti waya-waya iti anak mo. Karbangan na dayta, kansan mo nga urayan nga agrebelde ti riknana. Agyaman ka kit dia, no ikasar ti lalaki ang nagustuhan ti anak mo. Ang manang, saan ko nga mo? No anya ti kinatao tayo jaya lalaki. Adamot na kamnan. Intelihente mo ti anak mo. Oh, wunmat kit di. Ken, panawinin, tapno agsettle mo ten. Imbagak nga agpaisukan ko na. Saan kumamot akas ta kadaras? Kaano laang nga nagamamuda? Ita, kayatan ti lalaking agkasardan. O di agyaman ka, taag kasardan. Ang mga noanyakit din tinapasamak kadakwada. Idi adada iji bagyo manang. Isu nga agganat daunay. Anya? Prangko, kasta kababati panagkit-kita ti anak mo. Akwa manang. Ited saan- mulatan ti pamalubos mo, Franco. Sorry, amiga. Saan anapat ganda iti kaligagum ta? Anya pa'y kuma, nga bala, sapay lang kuma, nagbanag na kita anak ta, anasayaat, kanag iti napili na, makatakunay na iti tong palbiang. Wan, amiga. Good luck langan kadakwada, kan kadata, amigo. No bilang, si kantulangan ti may sa kadagiti ninang da, amiga. Sige, amigo, awan parikot dita. Ket into nagasawa mo ti anak mo. Siyak tumot ti may sa aninong. Ay, katuwad amigo. Apay kit din, nasaan? Oo, sige nga rudan, amiga. Kastapay. Bye. No kasta, nakapagsarita kayo, di dumanon tayo. Wan mama, ngem awan pa iti aldaw. Agpanuray ka no kaano ti kayat yung ipapan. Di urayan niya nga aldaw. O sige mama, Kat yan tangay saan kayo na nakapagamamu ka nakasara kiti kunayo ana magpitik kadagiti puso yo. May santulagan na ninong yo ti gayembi iti day di papam. wan mama, okay latan. O sige mama, awagak nga rod ti kayan ayat ko. So, pangadeng mo daytan. Owen, friend. Kuna ni auntie, isuntumat lang ti turungan na. Kun saan ka numat lang anasaya at ti mabayag nga inaya? Ewan matkid diya. Kanamom ti may sa arason. Saan ko akaya ti panakitulag ni Papa iti gayam na? Oray. Panaawatan da kamat. Unay matan. Unay matlagat at talagang ti panakaopay dagiti aggayem. Da papam, kanti gayem na. Wano amiga na. Sorry na angan, friend. Saan kun nga isukat ni Ray? Marik na nga agayatak launay kan kuana. Nga uray nabiit kami pa'y anagam-amo kan nagayan ayan. Sa bagay, panagkita kat saan mo't amang lukloko. Wen nga ron. No kumaawan ti vacation house day jay bagyo. Mabalin ko nga ibaga alugan ti bus na ti kotse na. Napanagdagan tamad. Putno dayta. Nakasaritak pa iti bakat a caretaker iti ibagbaga na rest house day jay. Kat nasayahat ka no at tao nagiti amo da. Ti akin balay. Wen, nakasaritak mat. Bugbugtong ka no nga anak ni Ray. Kan ubing pa idi mapanday jay Amerika. Wan, di makil ngagpaiso di Amerika. Ngamsan anak akaran ka dagiti ugali ti ganaat. Pudno dayta. Ugali tayo latta a Pinoy ti kababalin na. Girl, I need you. I need your love. Ooh.
Nakasaganan, ti bibingka, ama merienda a pinagatang bukan niya. Maha. Wan anti, manodalaang mat nga umay. Upatan sa laang. Oh, kasta ka ti. Wan anti, Isuha. ti inana. Uncle na kan kasinsin na abalasang di umay. Kaya't dakanumat amam-amo kan makita. Ngam, datayo latamot din at isang putanda. Uwan nanti, awan mat ngamin ti sabali kakabagyan tayo nga awisin tayo kuma. Pudnot ako nam, iha. Onya, nakaredy kayon, mama? Wan. Urayan talabasitin da uncle mo kanti kasinsin mo ani Sandra. Dagasan tayo langan ida, mama. Kababay no, agur uray da iti mabayag da maha. Sige, mapantangarudan. Dagasan ta idan. Iso na ba't kita? Naglugan tayo tinagsam daga tricycle. Amumit lang ti lugar da maha. Saan kan samot anap na panpay ijay? Amok day jay a lugar, mama. Adda landmark nga intad kanyak ni maha. Kasta ka di. Wen, mama. Ay, unay katapan nakaupay ko nagpaiso. Inar-arapap ko lakit din nga gabalain kami kinamigo Franco. Mama, iwaksiyo daytan. Talaga asaanan na mapasamak dayta. Daytan ti balay da, mama. Hello. Oh, Kunak lang arudan at akayin pinimtang, love. One love. Pudo ka di da ito Apay, mama. Oo. Kas kaila, natok kawanan iti ulag dita. Hello, ma'am. Dadamot gaya man, iha. Uwan, papa. Iso ni Ray. Amigo Franco. Amiga Conchita. Anya ti kaya tasawon da ito'y. Agam-am mo kayo iti papa ni maha, mama? Am mo yun. Ti mama ni Ray, papa. Oh. Apay nga katkatawa kayo. Apay ngagkat-kata kayo matlatan, mama. Kita man laang, amiga. Kaya kyo asawan, papa. Ni Ray ti anak ti amiga yun. Oh yes, iha. Kanya da ito yan napasama. Tama na nga agpaiso ni Gasat. Agabalayan tamot laang, amiga. Bihag. Biyag at talaga.